Oli aasta 2012, 30. mai, kui 9. B-klass pani aluse plaanile rünnata vaeseid Kuressaare vanalinna kooli õpilasi. Praeguseks on veel teadmata, kes täpselt selle teo taga on. Kahtlusaluseid on aastate jooksul juurde tekkinud, aga neid ei saa me juriidiliste põhjustel avaldada. Selle dokumentaali jaoks oleme stuudiosse toonud inimesi, kes esmakordselt on nõus oma loo Eesti rahvale ära rääkima. Me saime kõne anonüümselt, et KG on meie poole teel. Ja ma mõtlesin, et ma valmistun. Et läksin, võtsin veepudeli ja lasin selle vett täis. Ja siis, kui ma välja astusin, ilge rahvamass lihtsalt seisis väljas. Ma mõtlesin, et sellest ei tule midagi. Teada saanud, kes selle esimese veepommi viskas. 5 päeva oli mul arm sellest. See oli päris valus. Alguses ei pooldanud teised 9. B-klassi plaani, kuid pärast möödukat veenmist sammusid kõik KG 9. Klassid vapralt vanalinna kooli poole. Mitte keegi poleks osanud arvata, mis edasi juhtub. Kas te teate, kui valus on see tunne, vaadata pealt, kuidas su head sõbrad, kaasõpilised, lihtsalt tallatakse ära. Ja sa ei saa mitte midagi nende heaks teha. Kui ma vanalinna kooli staadionile jõudsin, siis oli kõik kaadlised polgandid täis. Ma lihtsalt lebasid seal maas,
elutult. See oli nii kohutav vaatamist. Ma ei saa tõesti aru, kuidas keegi saab nii teha neile. Ta on lihtsalt süütud põrgandid. Täna see ikka porgandid visatud siin. Sina olidki see, kes need porgandid viskas või? Kus on nuga? Tule see! Ja meie istusime siis rahalikult sõrkles ja siis tuli mingi vend. Ütse, et nüüd järgmisest tunnist küsit ära. Et lähed õpeta jõude ja küsit ära. Ja muidugi tunnist saame ära ja kästakse lausa tunnist ära küsida. Muidugi me teeme. Nii nagu on kord ja kohus. Porgandid. Need porgandid. Ei, me teadsime, kus need on. Meil ei olnud seda juba... Ei, kui me fakte vaatame, siis tasavägine võitlus oli, aga... Vanalinn oli siiski vähemuses, aga ikkagi tasavägin oli. Aga siis, kui porgandid välja tulid, siis oli kohe teada, et midagi nüüd juhtub. Ja siis oligi, et KG võitis. Vanalinn oli siis vähemuses ja KG ikkagi oli tugevam, aga ikkagi ei suudetud vastu panna. Aga lõppkokkuvõttes ikkagi KG võitis, nii et... Aga selles mõttes, et kuna nad kasutasid pahasi taktikad, oli loogiline, et nad võitsid. Aga samas, et ikkagi sõjas ja armastus on kõik lubatud. Ja mis on KG kommentaar kõige selle peale? Ei, mingit lahingut küll ei olnud. See on liiga karm sõna. Õpilased ikka vahel pritsivad ja teavad sellised teksemed lollusi. No, ma ei usu, et keegi oleks nii loll, et läheks teise kooli ja porgandeid varastama. Oh, misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during sun.